O bai jora ba, chwng khe chini kwcham borok, borok. Ang nukha abo je bong kene belai tongha. Nukha ang hostel twi bacha tongha. Bacha tongha abo taino abo hakhe ano thangdi roni del donangdi tongkhe mukti saidingkhe bunai hinkhe ba ang chore thangle. Bai, nwng khe kharwi de yok khaphuru. Bono bwthar tongkha. Confession wngkha. Acha. 376 tongo le. Bo, bono ang swngmani, o je chwrai kwrwija, bini je boyan bai, bini boyan bai, tei je bo samani, pura gosi bai. Gosi bai. Hwnkhe bo no ang teibo swngkha, actually bo oro o gotona phuru, bono bahai khe twlang hinwi ang bono swngmani. Bo mane uklok tik khlai hai khlai nai totra hai khe romkha. Romwi nai yang chan thaka boni jino. Twlangwi nai uklogo khe. Tampore khe no bo o borok. Tarpore o bo, o bahai khe bo yak debra bai khe sini. Tampore bo jokhon bini bo paikha. Aphuru khe bo sai mankha bwsak thanda wng thangkha. Bwsak. Tini chwng o jaga phaijak, regrouping para Naitong Sora o. Obo hwnkhe Monu ni under o. Thanai salnwi saltam rwgwi chwng je potro potrika nugwi phaimani eba YouTube rogo nukmani. Khoroksa bwrwi, Osomboti Riyang hwnwi matro 18 bochor. Bono khoroksa borok phaiwi bini bumung hwnkhe, tamo si kamo? Santonu. Santonu. Bo phaiwi o jaga, bono romphreka. Aboni yogolo bono, totra sebwi bwtharkha hwnwi chwng khnakha. Chwng tini o jaga bisas se phaimani hwnkhe o family no osohai wng tongmani jorao legally ba je scheme frame khaijak Government of Tripura bai, omo hai khe bono compensation as per the victim compensation scheme abo kaisa frame khaijak tongo. O scheme ni madhyome jate bini o family no khoti puron riwi kisa swk phano kha kwchang rwnani bagwi eba chubachu rwnani bagwi chwng phailaimani. Ang borokni details rok nahakha, khwna ba soni, sombar, mongolbar ni bisingo no ang petition file khainai before the State Legal Services Authority. Hoito ba petition o jaga transfer khai riwano, eba khai ang o jaga DLSA eba District Legal Services Authority oro phano bini petition file khaiwi borok jate je scheme o tongmani omo hai khoti puron dakti dakti mannani bagwi ang petition joma rwnai. Tei obo hwnkhe sudu bwtharjakmani simi ya, kwbangma rape khaijakmani omo hai scheme rok bo tongo. So scheme o je tongmani abo jate borokno dakti dakti rina bagwi chwng prayer khainai. Hambai. Puilano hambai, hwnkhe belai khairokma singcha kaisa gotona tini. O jaga regrouping para Koromsora, Naitongsora ADC village. O jaga Asambuti Riyang, 18 bosorni bwrwi bwsa. O swkango bono rape khaiwi bini nijini, bini atoi bai tongmani. Bini atoini bumung hwnkhe Komolaboti Riyang, Dohoram Riyangni bihik. Bong nogo bo buma bupha kwrwi chwrai phangsing simi tongwi aswk 18 bosor kajak. Bono belai kheno khairokma singcha khlaiwi o parani no khoroksa chwla bono puila romphreka, aboni pore bono butharka. Khe nok bukchao bono butharwi hai khe je khlai kwlangmani, abo belai kheno khakama singcha, belai kheno khairokma singcha khe bono butharjakha. Hwnkhe obono chwng tini khobor mankha, ang tini phungo khnakha gotonano. Hwnkhe chwng IPFT ni team wngwi phailaikha obono nainani bagwi. Khe phai nai nukha obono je kubuino belai kheno khairok susu bongni nok nukhungrok. Er moddhe bini buma bupha kwrwi chwrai phangsing se bini atoi bai tong phaimani. Obo hai innocent ba niroporad borokno obo hai khe butharmani obo belai kheno chaya. Chwng belai kheno ninda janao hai se obo hai ghotona rokno. Ar borok je culprit abo to ang khnakha tini chini OC sabo tongo o jaga. Hwnkhe phungo ang SDPO sir bai kok saphuru, SDPO Monu bobo sakha je, je ghotona khai jorito tongnai je culprit, bono to chwng already arrest khlaikha. Khe jodio arrest khaijak, hai phano bono kwrak ni slai kwrak, ekdom kwrak kuk bo jate sasti manthung, punishment kwrak manna nungthung bo. jate chwng naio bini bahaino bono bo jate bo tei yokya jat, jail o no bono phasi phano rwjaknai wngthung, abo hai rok khe chwng dabi khaina muchungo, karon obo chini society o wngya khe bo chini dopha o belai kheno selengma sinjak kaisa samung. Chwng kaisa bai kaisa chwng gorib dukhi wnglai tongo, ma chaya ma nwngya. Tei corona ni bagwi samung humung kwrwi, bwswk obab onoton. Er moddhe chwng nai naikha bini nok nukhungo eto khairok susu, obo hai wng tongma rok belai kheno chaya hai se chini society o. Hwnkhe ang ani takhuk media rokni bisingtwi obono sana muchungo, obo hai je wnglaima rokno chwng immediate stop khaina nangnai hai se. Chwng bisi balukya kho swkangno, khub somboto thanai mas hai ma tongo ang. Oro Onnoram Reang para o ah jaga no Pobita Tripura no butharmani chwng nukha. Hwnkhe jodio abo bo je butharnai bo romjakha. Hwnkhe obo belai kheno chaya hai se. Chini society o bo kaisa bedi, obo o bedi no chwng mane jotono agok phai obono sokomorna nangnai. Obo hai wng tongkha hwnkhe chwng tei saka kasai manglak. Tini bo samung khai chanai, huk khai chanai, borok huk khai hwnwi ang khna phaikha oro phaiwi. Hwnkhe nok somoyo hoitoba huk khainani thangwi mano, samungo thango, nogo bwsa bwtwi kwlangma thango, mane insecure wngwi tongo hai se borokni life. Tei kajei obo hai rokno belai kheno chaya je involvement tongnai bo kothin sasti mano wngthung, ar je nok tongnai bini atoi song, bini mama song, borokni bwkha yokma haino chini bwkha yogwi tongo. Tei chini party ni torof theke chwng tini hothat sa phaimani to chwng emon kunu arrangement khaima mliya, tamokhe chwng nogo thangwi chini party nokra rok bai salainai, borokni bagwi chwng ekta kichu khlainani bagwi. Hwnkhe chini oro tini tongo chini party ni no advocate Mintu Debbarma. Chwng borokno o je Victim Compensation Act, aboni bisingtwi bwtwi khe bono sorkarni chubachu riman, abo chwng chaitoknai. Hambai.